高知県の須崎市にあるテクテックすさきという施設で、普段は 3D プリンターとかレーザーカッターとかいろんな機械を子どもたち10代ですねが誰でも使えるという、ところで、かなり広いです。はい、こういう場所で普段活動してるんですけど、今日はカネリとね一緒におしゃべりを、しながらせっかくなのでぜひ皆さんともおしゃべりをできたらと思っております。でご質問ぜひぜひ受け付けますのでチャットでもお送りいただけたらと思います。じゃあ自己紹介からいきましょうか。じゃあ、カネリどうぞ。こんにちは皆さん、カネリと申します。フィンランドから来て今テクテックス先に仕事をします。フィンランドでヘルシンキの大学で数学とコンピューターサイエンスの教育を勉強します。ありがとう。今回カネリトークショー、Vol.4 ということで、この企画4回もやってるんですけれども、初回がクリスマスについて、話してもらい、で2回目が、大学生活について話してもらい、で3回目がフィンランドの、教育についてっていうものを話してもらったという中で、3回通じてだいぶねカネリのファンもついてきたかなというかカネリともっとお話ししたいとかですね、そういう意見もたくさんありましたので、今まで割と僕らがこう話していくっていうスタイルだったんですけど、今回最後フリートークっていうのを設けてます。ぜひこのタイミングでカネリとコミュニケーションを取っていただいていろいろご質問もいただけたらというふうに思ってます。で私たちはカネリは専門的に勉強していますけれども、教育や今日扱うテーマについての専門家ではありません。なので、あくまで私も教育に少し関わっている人間としての個人的な意見、そしてカネリとしてもフィンランド人としての個人的な意見としてぜひ聞いていただければと思います。でオープニングトークなんですけど、昨日たまたま私SNS というかを見ていて一つニュースを見つけまして、国連が毎年発表している世界幸福度ランキングっていうものがあるんですね。でいろんな分野に幅広くその国の国民の人たちに聞いて、全部で143カ国だったと思うんですけどに調査をしたランキングですね。で日本でもかなり注目されたランキングかなと思うんですけど、フィンランドが7年連続で1位っていうねすごい数字だったと思います。でこれについてフィンランドの外務省の人とかもコメントしていたりとか、で日本はどうだったかっていうと51位でした。で他にはですね、北欧諸国がだいぶ上の方に続いていて、で全体的なトレンドとして西洋、欧米各国の若者の幸福度が下がってるんじゃないかみたいなところも結構注目されたりしてますね。でちょっとこの話を昨日カネリとした時に結構面白くてちょっと何が面白いかっていうのを聞いてたら分かるかなと思うんですけど、フィンランド人のは7年連続1位っていうのはまずどういうふうに思ってますか？今英語でこれを言う。The way I learned that they had published the rankings was that Finnish people were again complaining on social media that we possibly cannot be the happiest country. The rankings are rigged and there's something wrong with the survey. And that happens every time that they publish the rankings and Finland gets a good score. この報道がフィンランド国内で出たときに、SNS とかで私たちは1位になるかもしれないけれども、なんかその実感がないというかっていうことをなんか私たちは1位にならざるを得ないんだ、なんでなんだみたいなことを結構みんな言っていた。I think that Finnish people are at least want to be very humble in many ways, and I think it's part of that Finnish people don't want to believe that we can be the best
in something like, I think many Finnish people feel that being happy about your accomplishments is too cocky, so you have to be like, no, it cannot be true, type of thing, to keep yourself humble enough. I guess that's the reason. Humble, it's the opposite of cocky. Like, はいはい。謙虚なってことですね、フィンランドの人たちは謙虚な人が多いんで、まあなんか1位になったとしても本当なのかな、そうですね、本当にいいかな結構なんか満足しないこともあるけどな、みたいなところで、結構本人たち的にはなんで1なんだろうなっていう感じらしい。But I am happy with the results. I don't think like I think that it's okay to believe the results. I think Finnish people are pretty happy on average. まあカネリ的にはまあ幸せだし、まあ信じてもいいんじゃないかな。カネリは今幸せですか？ Are you happy now? はい。Yeah, I would say that I am happy. Do you feel that you're living in the happiest country? まあフィンランドに住んでるけど、世界一幸せな国だと思いますか？I mean, I'm not living in Finland now. はい、今フィンランドに住んでませんけど、フィンランドに住んで、Yeah, I think I'm happy when I'm living in Finland. Yeah. ありがとう。なんかそうそう、もう一つちょっと面白いトピックがあって、そのランキングの中でアンダー30歳以下の数字っていうのも出てきたんですよ。で、普通のその一般的なランキングは、上位5カ国ぐらいも全部北欧だったんですけど、アンダー30歳以下の幸福度ランキングになった時にフィンランドが7位で、日本は71位なんで、日本と比べると全然高いんですけど、そのフィンランド的にもちょっと低いのかなって思ったっていうのが一つと、あと北欧って結構その同じような文化をそれぞれ持っていると思うんですけど、スウェーデンとかノルウェーとかが19位とか20位とかで、だいぶフィンランドとそこもギャップがあるっていうのが結構面白いなと思ったんですけど、ここのギャップをどう思うかっていうのを今聞いてみたいと思います。So there's a under 30 rankings, and the Finns got 7th, so a bit lower than the first place. Like people under 30. Okay. And how do you think about the gap between the whole people and the younger people? And also there's one more thing that the other Nordic countries like Sweden or Norway got 19th or 20th. So in the younger or the general? In the younger. Okay. So there's but the whole generations they got 4th or 3rd or something like that. So there's a big gap between Finland and other countries. For the younger people. So how do you think about those gaps? I mean, like I said, that I think that Finland is a pretty happy country, but I mean, of course, there are also troubles. Like every country has its difficulties, and I think that at the moment it is a very like hot topic to talk about how Finnish young people are not doing that well, like mentally at least. And I mean, my initial reaction to that is that the rankings is a good way to see that that is the case. And like, although like 7th is not a bad position to be in, still I feel that like there are things that could be done to make it better for younger people. If I can continue, but you can translate now. 個人的な見解としては、フィンランドのその若い人たち、特にそのメンタル面でやっぱりあんまりいい状況ではないっていうのはよく話題にはなっている。で、7位っていうのはそんなに悪い数字じゃないと思うので、こうやってランキングが出て少し全体的なそのランキングが1位だったけど若者のランキングが7位っていうのは、結構いいインパクトというか社会に影響があるんじゃないか、これがきっかけで、若者への対策っていうのが進むんじゃないかなって思います。
And as a person who studies education, I feel that for younger people especially, education is the main way to take care that younger people feel good, that they get good education. And also in Finland, schools are very important to for example, if a kid is not in a good place mentally, it's usually schools that are the first ones to offer counseling or therapy or something like that. So I feel that because there is such a gap, it's also a good reason to invest in education, give education more money, to have more people that to have more counselors, and also to give them better give the counselors and also teachers more information about how to meet kids that are not feeling well. 一カネリのカネリは教育について勉強している人なので、その意見としてはやっぱり教育にもっとお金をかけるべきだと思って、やっぱり精神的に、不安感を抱えている子どもたちが、最初に頼れる場所っていうのが、フィンランドでは学校であって、で学校ではカウンセリング、のようなことも、受けられるしっていう中で、そういうカウンセラーの先生たちとか、学校のそういったケアに対してもっと、お金を払うべきだと思うし、そういったカウンセラーさんたちが、不安感を抱えた子たちにより会いやすくなる、機会を作るっていうことが大事だと。はい。And then there's a big difference between the other Nordic countries. 北欧の他の国とフィンランドが結構大きな差が出たのはなんでなんだろうっていうところですね。本当にわかりません。I have some Swedish friends, for example, but they seem happy enough. I think that the problems that they face are probably similar to Finland, I would assume. But to be honest, I am not sure enough. And there also might be part of the Finnish humbleness again. Other Nordic countries might be a little bit more honest about how they feel. Finnish people sometimes tend to have a mentality of, well, it could be worse. So, I don't fully believe that people falsely say how happy they are. But I think that the cultures are different in the way that, for example, Swedish people might more easily say that they are not that happy. In the same conditions, Finnish people can feel happier because they are well, it could be worse type of thing. なるほど、なるほど。すごい今面白かったですけど、スウェーデンの友達がいるけど、彼女はすごく普通に幸せそうだと。で、他のノルウェーとかスウェーデンとか今回ランクがすごく下がった国と比べてもフィンランドって別にそんなに条件は変わらないかなという中で、なんでランキングに差が出たかっていうと、これは国民性みたいなものが結構大きいのかなっていうところで、フィンランド人はさっき言ったように、顕著な人が多いので、これより悪くなることもあるから今幸せかなみたいなそういう感覚なんだけど、同じ状況に立たされた時に、スウェーデンとかノルウェーとか他の北欧の国の人たちはなんかもっと良くなるだろうというか、そういう今あんまり満足してないみたいなところを思う人がいるみたいな。はい、そうですね。はい、ありがとうございます。じゃあちょっとオープニングトークこんなところで、今日若者たちに割とフォーカスするので、ちょっとこういう話から入ってみました。はい、ということでテーマ次ですね、1いきたいと思います。STEAM 教育についてちょっとお話をしたいと思います。私たちの施設もですね、STEAM 教育を推進していこうというところで、活動しているんですけれども、そもそも STEAM 教育って何なのかっていうところで、今学校とかでもいろんなところで聞く言葉かなと思いますが、STEAM の S、T、
STEAM からなっている言葉で、S がサイエンス、T がテクノロジー、E がエンジニアリング、で A がアート、で M がマスマティックスなんですけど、こういう分野を、より学校教育で強化していこうということで、日本でもいろんな、場面でですね、聞く言葉になっているかなと思います。で、この STEAM 教育に関して、実はカネリとこの間すごい論争になりまして、こんなにカネリとね、論争になったこと初めてなんですけど、ちょっと説明してもらっていいですか？フィンランドに STEAM じゃなくて STEM だけです。アートがありません。STEAM が日本なんだけど、アートがなくて STEM だけ。フィンランドでアートと他のサイエンス、なんか STEM とアートは全然違います。それは違うと思います。それはちょっと。STEAM だと蒸気だもんね。そう。STEAM はなんか変なんですね。で、なんかカネリとずっと STEAM 教育とか情報教育の話をするときにずっとなんか食い違ってる感じがしてて、なんか全然話通じないなみたいな、言葉はわかるけどなんか通じないなっていうのが、その STEAM と STEM の話を聞いたときにすごいしっくりきたんですよ。で、なんか僕この前に調べたんですけど、その STEAM っていうのはどうやら、アメリカから来てて、でやっぱりなんかこういうエンジニアリングとかこう科学とかそういうものをやる上でこう創造的な力っていうものがどうしても必要で、創造的な力をこう育てていく中でやっぱりこういう他の STEM っていう力も伸びていくんじゃないかみたいな発想がそのまま日本に輸入されて STEAM になった。So the idea is coming from the US, and they are feeling that the art or creativity is the important thing for STEM to create something. But how do you think? I get it, but it's probably because like still because it like for example when I've studied school, it's very clear that in school we have like the science subjects, and in Finland science means all fields of study, so history is science too. In English it's not always, but when I say science I mean every ここまで訳します。そのアイデアはわかるんだけど、フィンランドでサイエンスっていうと、ヒストリーサイエンスとかもある。What's history science? I mean that history is considered a science. So if someone asked me like what sciences are there, I would say like of course mathematics and physics and chemistry, but also history or sociology or stuff like that. So every field of study, everything that you could study in a university is a science, basically. なんかその科学っていう、分野としてはもちろん皆さんが想像する科学なんですけど、その何かを研究するみたいな、探求するっていう意味で、科学サイエンスっていう言葉が使われたりするので、広い意味ではやっぱりヒストリーとか、社会学とか、大学で学ぶことのすべてがやっぱ科学なんじゃないかっていうふうに考えている。But then there are arts. So in school we have sciences, which are like all fields of study, like history or biology and stuff like that. And then we have at school we call like crafts and arts classes, and they include like they include crafting. They also include like visual arts, like drawing and painting, or like performative arts, so like plays and stuff like that. And they are very strict. Like at least they have used to be very strictly separated. So for example, most of the science subjects in comprehensive school, at least you are like, it's mandatory to learn them. But then the art subjects are more voluntary. So you can like take the art subjects, like if you want to like act in a play, you can take that class, but it's not mandatory for everyone to take. なるほど。アートっていうものも、
学校の授業の中であって、それはクラフト&アートっていうような言い方をされるんですけど、他の、サイエンスとかみたい授業としてあるんですけど、例えばその何か工作をするとか、絵を描くとか、あと、パフォーミングアーツ演劇をするとか、そういう授業があります。でただし、他のそのサイエンスと呼ばれるものは基本的には、絶対に取らないといけない必修の科目なんだけれども、アートに関してはやりたい人が取れるようなシステムになっている。But lately, I feel that in Finnish school, people have wanted to, we call it cross-subject learning. So it's learning that crosses the like, it can include multiple subjects. And I think that that's become pretty popular lately. So, for example, there are ideas how to combine, for example, programming and like crafts. So because they kind of include similar ideas. For example, you can kind of code how to like knit, for like how to knit a sock or something like that. It's kind of like similar how you would like give instructions to a computer and stuff like that. So they are we use crafts and art as well to teach the other subjects and the other way around, but we do not call it STEAM. We call it cross-subject learning. なるほど。クロスサブジェクトラーニングっていうのが、要は分野を横断して学ぶみたいなスタイルが今結構人気があるらしいんですけど、そういう形で、例えばプログラミングの授業の中で、アートを混ぜてやるとか、例えば編み物をするときにプログラミング的思考を、取り入れてやるとか、そういった形でさまざまな分野を横断して、学ぶっていうときにアートっていうのは使われている。And then about like the STEM. In Finland, I feel that STEM subjects are greatly the most appreciated ones. So in Finland, the subjects are not called science, technology, engineering, and mathematics, but the corresponding subjects, which are mathematics, chemistry, physics, and I mean that's pretty much what they include. STEAM って結構重宝されてるっていうか、すごい大事な科目だとフィンランドでは言われていて、その STEAM っていうそれぞれの科学、テクノロジー、エンジニアリング、数学みたいな科目ではなくて、サイエンスと物理と、化学と、あとone more thing. So they're usually like mathematics, physics, and chemistry. Kind of include the they are the STEM subjects in Finland. So I actually personally feel that at the moment in Finland there should be more emphasis on other subjects than STEM, because like natural sciences are important, of course, but for example, history is something that is also very important to understand humans, or so society studies are very important to understand humans. And in Finland, there at the moment is quite small appreciation for that. So I feel that in Finland, generally, the support for the natural sciences like physics and mathematics and biology and chemistry and stuff like that has been very long and very strong. カネリ自身は、そういうSTEAMも、大事にされてるけど、どっちかというと他の分野の方が、ちょっと同情するというか例えばそのサイエンスとかっていうのがすごく大事なのは分かるけど、一方で、歴史とかっていうものも大事で、ただそういう大事だってみんな分かってるけど、あんまり教育界隈とか国としては、その STEAM と呼ばれる、ものに対してはすごくお金をかけてるけど、それ以外の科目に関してはそこまでお金をかけてない。Yeah. So in Japanese case, we learn programming with there's no subject called programming, but like cross subject. Yeah. So yeah. all kids learn about programming
with the other subjects. So how do you learn programming? 日本ではさっきカネリが言ったように、分野横断型みたいな形でプログラミングという授業は公教育ではなくて、基本的にはそのアートとか科学とかですね、歴史とか、歴史あるかな、国語とかわかんないけど、そういう科目の中でプログラミングを学んでいるんですけど、フィンランドではプログラミングはどういうふうに学んでいるんですか？At the moment, Finland is pretty similar. So we do not have a subject called programming or computer science. I personally feel that it would be better to have one, especially because I feel that computer science is a lot more than programming, and it would be clearer to have one subject for computer science. So like programming and like networking or like computer organization could be all taught in that class. プログラミング、に教育に関してはフィンランドも似たようなもので、さまざまな分野の中で教えられるんだけれども、一方でそのコンピューターサイエンスっていう科目があって、その中で、プログラミングだったり、インターネットのこととか、そういうことを学べるようにはなっているという感じです。はい。せっかくちょっとチャットが来てるようなので、ここを拾いながら、ぜひ質問行きたいです。と思います。質問ではないのですが、絵が入ることについて、アートが指し示しているものは何なんだろうと思ってしまいました。アートは想像力、漢字が違うんですね。と想像力っていうのが狩野さんから来ています。で、日本だとリベラルアーツっていう名前でふわっと広がっている気がします。ここについてカネリはどう思われますか？ So for the Japanese, the art means very abstract, and the audience felt that art means like liberal arts, but the liberal arts is also the abstract idea. So how do you think about the arts? I feel that this is something that has to do with how English uses words. Because of course I would use the Finnish words to talk about the Finnish education system, and because Finnish education system uses Finnish, there are not clear translations to English. In Finnish, we view it pretty much like this, that in school there are arts and sciences. And if I'm not completely wrong, I think that in English, the things that we call science includes both science and liberal arts. In Finnish, we would call that the sciences, which means all fields of study, includes natural sciences, which are sciences that study nature, like physics or chemistry. And it also includes mathematics usually, because you use mathematics for natural sciences. And then the science also includes human sciences. I think that's what English calls liberal arts. ちょっとごめんなさい、長かった。ちょっと長いね。まずその英語のアートっていう言葉がそもそもよくできてるというか、逆に言うと抽象的な概念だから、それをそもそも日本語に持ってくるっていうのがどうなんだろうっていうところで、フィンランドだとフィンランド語でやっぱり教育を語ることが多い。で、その上で、そういう前提に立った上で、科学っていうと例えばその科学の中に数学が含まれていたりする、物理とか、そういうものも含まれているからなんだけど、で、We call them human sciences. Because they don't study nature, they study humans, like history or society or something like that. So the human sciences is inside of something or
So Ah, in Finnish, science means both natural sciences and human 科学って sciences. フィンランド語で、これちょっとその英語のサイエンスと多分違う概念だと思って聞いてください。フィンランド語でサイエンスっていうと、なんかその自然科学と人文科学っていうの2つに分かれるから、その人文科学の中に、まあ、アートとか歴史とかそういうものも入ってるっていう、まあ、認識。So then we have arts is different from that. So like in Finnish, art means the creative process. So painting そうか or じゃあ something 人文 like 科学 that. の中にごめんなさい、僕はアートが入ってるって言ったけど、そうではなくて、アートはまた別の、考えで、アートっていうのはその何かをクリエイトする力みたいなものなので、その科目の中に入っているということではないのかな。So the arts are not include that subject, but the ability to create something. So in Finland, we do have art classes, but they are not considered like, how would I say it? like in school, we have all art and science classes and science or subjects, and science subjects are still divided to human sciences and natural sciences. And we have subjects for kind of all of these, but the art subjects are very like they are for creating stuff. So for example, if I go to the visual arts class, which is called in Finnish visual arts class, we would like actually make paintings. We would make art. なんかその自然科学とか人文科学とか行った時にそこからやっぱ細分化されて、まあ、いろんな科目が出てくるんだけれども、まあ、アートっていうものがそもそもそのフィンランドでは何かをこう、作り出すっていうようなニュアンスがすごくあって、まあ、例えばそのビジュアルアートクラスっていうのが科目としてはあるんだけれども、まあ、それはビジュアルアートを作り出すみたいなニュアンスでアートっていう言葉が使われる。And we like now that you said it, it is actually true that in English, I think that human sciences, what I as a Finnish person would call human sciences, are called liberal arts. But to me as a Finnish person, it feels very weird to call these art because in the Finnish education system, in the Finnish language, art means the creative process or making things. So, and to me, to come back to the STEAM education, if you include the A, I feel you kind of include everything. And that's why I think if the A means liberal arts, because to me, if it's science, engineering, mathematics, technology, and liberal arts, that's just science. That's what in Finnish we call science. そのまあ日本でこう言われている STEAM 教育の A っていうものがまあ多分人文科学じゃあ人文科学じゃないリベラルアーツをまあその含んでいるっていうふうにまあフィンランドから見ると思うフィンランド人から見ると思うんだけれどもその科学、テクノロジーエンジニアリングと数学がある中にそこにリベラルアーツっていう全てを内包する、全部を含めたものを入れるとそれサイエンスじゃないみたいな全部じゃないみたいなそうそうそう結局何がやりたいのってなるからやっぱりアートは入れない方がいいんじゃないかなって思ってすいませんだいぶオーバーしちゃったのでぜひコメントとかいろいろいただいていると思うのでこの後のフリートークにでもお話できたらと思います、武田さんすいませんここからちょっとチャットの内容が見れなくて、もしなんかこう良さそうなコメントがあればおっしゃっていただけたらと思います。大丈夫です。で、今のことに関する感想で、科学の中で自然科学と人文科学が分かれていて、アートはそれとは別なんだっていうことがとても分かりやすかったですというコメントが来ています。で、この後今、性教育の方の募集をしているのですが、事前にいただいたものがあるので、そちらお投げしてもよろしいですか。はい、そうで。はい、どうぞ。はい。では、ちょっとお待ちください。よいしょ、よいしょ。ですね。何歳から、学校や家庭でどのよ
ような内容で受けたか知りたい。何歳からというのと、学校で受けた内容、家庭で受けた内容っていうのが、どういったものだったのかが知りたいという質問が事前に来ています。So about the sex education and what age you start to learn, and also how you learn in the school, and also how you learn in your family, in your house. I think that the first time I encountered sex education was on 5th grade, which means that we were 11 or 12 years old. 最初にセックスエデュケーションみたいなものを経験した出会ったのは5年生の時、それは10歳とか11歳の時だった。Yeah. And that was quite briefly. It was about like menstruation and like nightly ejaculation. So kind of because we were getting to the age that our bodies are changing and maturing, so they wanted to like be in time, so we would not be scared of the changes of our bodies, because not all families talk about that stuff. すみません、この性教育って結構単語が難しいので、もし違ってたら申し訳ないんですけど、その小学校5年生の時にすごく簡単に、教えてもらった。でそれは何かっていうと、月経のことと、夜に、射精をしちゃうことなのかな。Like about boys yeah, exactly. 夜に射精をしちゃうっていう、無精と呼ばれるものについて教わった。でそれはなぜかっていうと、やっぱり彼ら彼女たちが経験することなので、そういうことがあるよっていうふうに教わったっていうふうに聞いてます。Yeah. And I mean, of course, the way how people learn at home really depends on the parents. For example, if the parents are not very comfortable explaining or like talking about the topic with their kids might learn it the first time when they like get to school. 家庭はもちろんその個人差があって、家庭差があって、家族によってはその親がそういうことを話すのをちょっとあまりよく思わないというか、ちょっと居心地が悪くなってしまうみたいなこともある。で、人によっては学校で最初に習うっていう人もいる。I feel that in Finland the at least okay, now that I think I feel like my feeling of Finland is that many parents do discuss the things. Like it is a common thing that you should discuss those things. But I mean, there of course are always families that don't do that. And I feel that in Finland, the idea is that everyone needs to know. So that's why we should have sex education, because you can't trust every parent to tell their kids. 性教育に関しては結構社会の中でよく議論されてて、カネリとしてはもっと家庭でも話せるようになるといいなとは思っているけど、その根本的なアイデアとしてはやっぱり全ての人が経験することなので、全ての人が知っていた方が知らないといけないことだっていう。Was there still some question that I didn't answer, or was that all? 大丈夫だと思います。Okay. 答えられたかなと思います。はい。ぜひ他に質問とかあれば、はい、お願いします。もしくは今ご質問にすみません、すべて答えられたかどうか不安な点もあるので、はい。Oh, there was about how we learn. Was the question also about how we learn about sex education? はい。It of course depends on the teacher a little bit. But I can now tell about my own experience of how I learned. And I mean, of course, there is the national curriculum, like what things you should teach. And I actually went to check the national curriculum before this, because I was interested in what it actually says. It's mostly about to teach the children to have the knowledge to understand themselves and have healthy, healthy sexual relationships as well as non-sexual relationships, and to learn about in your health in general. この
イベントをやる前にカネリはそのフィンランドの国のカリキュラムっていうのを見たんだけれども、そこにはその、セックスエデュケーションに関してその彼ら自身のことを、知るため、そして健康な性生活を営むために必要な知識で、それは普通にこう健康に関する知識や彼ら自身に関する知識をつけるのと変わらないぐらい、変わらないように大切なものであるっていうふうに書いてある。Yeah, and Finnish, we actually don't call it sex education, we just call it health セ education. ックスエデュケーションってそもそも性教育って言わなくて、健康みたいな、健康教育みたいな Yeah, so ことを like health, sex education is just part of the like whole health 一 education. 部のことしか言ってないから、健康の話みたいな感じになります。So I said that in 5th grade we had our first like kind of, it was a very small like brief lesson, but it was about the menstruation and ejaculations. But then I think that the next time I remember learning sex education was on 7th grade, which in Finland 7th grade is the first year of lower secondary school, so junior high school. And then the way we learn about sex education is that we usually have like discussions about what is like good communications in a relationship, what is like discuss about the important things about having sex, and I guess it's called contraception. And we also learn about the different parts of the body, like different parts of genitalia and stuff like that. I think that in Finland the idea is to teach very, like we, for example, had a class where we learned to put on a condom. So we had like these fake penises, I guess. The teacher actually was quite funny. She was like, other teachers teaching like mathematics and stuff, and me, health teacher, like crafting these fake penises for my class. まずその、5年生の時に最初にすごく簡単に教わって、で、7年生、日本でいう中学校1年生の時に、すごく覚えてるのは、最初に、セックスエデュケーションやる時にみんなでディスカッションをした。で、その時に、コミュニケーション、いいコミュニケーションの取り方とは何だろうとか、性に関する同意の取り方みたいなものとか、あとは基本的なその男女の、体の成長の差みたいな話をこうディスカッションしながら、学んだと。で、その後に、どこかのタイミングで、その、コンドームの使い方っていうのを学ぶんだけど、先生が言っていたのが、他の先生はこう数学の、授業のためので準備とか、科学の授業のための準備とかするんだけど、私は授業の準備のためにこの偽のフェイク、ごめんなさいね、言葉が、ペニスを、作っていたというようなことをちょっと言っていたっていうのをすごい覚えてる。Yeah. And I think there was one thing to that. Yeah, what I was saying. I feel that in Finland the idea is to have very like concrete examples and to like teach very concretely. I remember when we we did have a workbook for like the subject for health education, and I think that it had like a graph that like 1/3 or like 2/3, I don't remember, of 8th graders in Finland have had sex. So the reality is that many kids in lower secondary school or junior high will have sex. So the idea is that they are going to have it anyways. So it's very important to teach them how to make it safely, that they mentally feel good and that they also physically can feel good and they don't have to like be scared of getting pregnant or stuff like that. So it's very hands on. で、授業じゃない、教科書で見たんだけれども、正確な数字は忘れましたが、3分の1か3分の2ぐらいの、生徒が、中学校2年生ぐらいまでに、
セックスを経験しているっていうデータがあって、ということは、いずれにせよセックスは多分経験するだろうっていう時に、セックスをするっていうことが怖いと思わないように、そして妊娠するから怖いなって思わないように、勉強、学んでもらう必要がある。だから授業でやる。But then to complement the discussions, we did have exams for it, like tests for the subject as well, like about different contraceptions. Like they were like an essay, like write what different contraceptions there are, or stuff like that. So contraception is like what is it like condoms are a contraception, or like different ways to prevent pregnancy. Yeah. So we did have also exams. It was not just discussion, but I think that a lot of the learning was done in a discussion type of way. なんか結構そのティーチャーに先生に教わるっていうよりも結構ディスカッションベースで進むことがあって、割とそれを象徴しているのがテストの時に、避妊具で、一番ベストな避妊具ってなんだろうみたいなことを書くエッセイがあって。Yeah, so it was not just discussing things. It was also like it was a subject. We had tests and we had to learn things. ディスカッションだけじゃないんだけど。Yeah. 何かこうコメントがもしかしたらさっき来てたかなと思う。はい。さっき、ジョーさんが言ったところですかね。月経の話を学校で聞いたとき、で、10年ぐらい前だと、日本だと男女別に聞きました。今はどうなんだろう、日本もなんですが、フィンランドではいかがですか？ The audience the audience had a sex education when the audience had a sex education like 10 years ago, was the sex education was taught by the separately, the boy and girl. So how about the situation? So we don't know about the now the situation right now. Yeah, but how it used to be. In Finland, at least in my school, and I think like it's very rare if they were separated. Like that's not normal. カネリの学校では大体分けられていることはない。ほとんど一緒だ。Yeah, it was all together, and I feel that in Finland there is a very big like we feel that it is important that all genders or sexes understand how all sexes and genders like the differences, because I think that in Finland, for example, a very strong idea is that if you want to have a healthy sex life with someone, you have to understand how their body works. Like if you only learn about your own body, you will not be a good partner in sex. なぜ一緒にやってるかっていうと、そのすべての、ジェンダーとかすべての性的指向を持った人たちが同様に、自分の体を知っていることが大事なんだと。で、よく言われる話で、いいセックス、性生活を送るためには、あなた自身の体がどういうふうに動くかっていうのをちゃんと知っていないといけないよね。で、そうやって自分の体がどういうふうに機能するかっていうのを知らないと、いいパートナーに、出会うことはできない。Yeah, and also I feel that, especially like when it doesn't come to sex, but comes to just like how bodies work, I personally feel, and I think that's the idea in Finland, that it's important, for example, about menstruation. It's very important that people who do not menstruate themselves understand how menstruation works, because it's very common that if boys, for example, don't know how menstruation works, they get very, very grossed about it, and like they might have very weird ideas what having menstruation means. So it is also, and it works the other way around. Also, like unwanted, like getting hard unwantedly for most boys is not very nice. So it's important also for like, for example, to girls understand that it can happen even without like, especially young, even without like any sexual thing. So it's also, I feel very strongly that it's also about gender equality of understanding like different people. もちろんその性教育の中で性器の働きみたいなこととか、そういうものも学ぶ。
でその中で、まあ、避妊の仕方とかも学ぶんだけれども、やっぱりその避妊具だけ学んでも意味がなくて、避妊具がどういうふうに機能するかっていうのを学んでおくっていうことが大事であって、で、まあ、やっぱりその男性の方がちょっとそういうところにルードっていうか、まあ、まあ、というかですね、まあ、その女性が危険に遭うっていう可能性の方が高いので、まあ、男性がその避妊具をつけることが嫌だみたいな状況になった時に、やっぱりその女性もそれを知って、その危険性を知っておくべきだし、当然男性もそれを知っておくべきで、そういうことは、男女ともにやっぱり知っておく知識なので、まあ、同じ知識が必要なんだっていうことですね。はい。はい。ありがとう。はい。じゃあ次に行きますが、大丈夫ですかね、武田さん。はい。一応感想流しますね。はい避妊具についてディスカッションできる環境が素敵だなと思いました。日本だと下ネタと言われて、あんまりそういう話をしないから、みんなが本当のことをとか、どうしてるかとか知らないんじゃないかなという感想をいただいております。Mm. Mm. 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 So about talking sex in public, or what's the question. what's the can you say the question again? That's not the question. Yeah. That's the heart and the audience. Like a reaction, or okay. So, do you want to have a comment on that, or like? Yeah, if you want. Yeah. I feel that in Finland, talking about sex is considered more embarrassing than like prohibited. So like when you learn about sex at school, it's like type of thing. まあ、日本というかフィンランドだと、まあなんかあんまりこう禁止されてるっていうことよりは、どっちかというとこうちょっと恥ずかしい感じだから、みんなちょっとセックスの話になってっていう感じにはなるけどね。But I think that's like, I mean, of course, some people might get upset if you talk about sex like openly and in public, I guess. But yeah, it's not. I don't think it's not that big of a taboo. Like it's, I feel that in general, like also I feel that in Japan, even like for example, I haven't even seen people kiss publicly, and I think that's also part because in Finland, like kissing publicly is fine, like you can do that. So I feel that there is probably like in general in Finland like a more free approach to like I guess love and sex and stuff like that, and that means also that talking about it is not considered to be bad. もちろん公共の場でなんかそのセックスのことをオープンに言うみたいなことに関してちょっと嫌な顔をする人とか不快に思う人もいるんだけれども、まあ、そのカネリ自身としてはやっぱりそういう、まあ、セックスっていうものをもっとオープンにしていった方がいいと思うね。まあ、日本に暮らしててやっぱりこう公共の場で、まあ、人々がキスをしている場面を一回も見なかったっていうのはちょっと変だと思ってて、まあ、フィンランドだと結構いろんなところでみんなチューチューしているっていうのが、というのと同じように、まあ、いろんな場でやっぱりセックスのこととかお互いの関係のこととか、っていうことも、愛、ラブと同じようにこう語られるべきだと思う。And actually, it's become kind of also a joke nowadays in Finland that you're required to be open about your sex life. I remember listening to like a podcast that like the episode was about sex, and then they kind of joked that I don't want to be that open about my sex life. Like everyone is like
it's so healthy to have an open sex life. I don't want to talk about my sex life to other people. So it's kind of, there's also been a joke that like, of course, talking openly about sex does not mean that you have to share your personal sex life, but there's kind of a joke that like everyone is like, we should talk about sex, but I don't want to talk about sex. カネリがラジオで聞いた話なんだけど、結構最近よく聞く言葉でセックスの話をすることを必要とされるみたいな状況が結構ある。で、なんかそのラジオで言ってたのは、なんかそのセックスの話をオープンにするのはいいけど、なんか別に他の人のセックスの話そんなに興味ないわ。自分の話をするのは別にいいけど。Yeah. っていうなんかそういうギャップみたいなのがある。Yeah. But I think it's more like a joke. It's more of like people do feel that it's good to be open. それはジョークだからあくまでジョークなんで、まあ一般的にはそうやってオープンに話すことはいいことだと思う話ですね。But like we know that we are quite open about sex. 今言ったみたいに、フィンランドでは割とオープンにそういうことは話されているそうです。はい、じゃあちょっとオーバーしちゃったので次のセクション3に行きたいと思います。じゃあセクション3は不登校について not attending school で、ちょっとご質問いただく前にですね、最初にちょっと僕の方から質問があるんですけど、日本だと不登校っていう言葉がすごく、定着しています。なぜなら、学校に行く以外の選択肢が基本的には日本にはない。家庭教師とかさまざま海外にはあるかなと思うんですけど、ないということで学校に行かないイコール不登校っていう言葉がすごく、広まっていると思うんですけど、フィンランドに不登校っていう言葉はあるんですか？ So in Japan there is a name called the 不登校. It means not attending school because in Japan the only choice for the kids is going to school. So otherwise they are called 不登校. But in fact there is lots of choices in other countries. So my question is, do you have any words called not attending school? Kinda. I did not know a lot about this before the talk show, so I researched a little bit. I'm not an expert on this, but what I found was in Finland you can do homeschooling, and we call that homeschooling, of course in Finnish, not in English, but and it's you do not need a separate permission to do homeschooling, it's just you have to give a notification to your community center, or not, they're not called community centers, they're city council center, and then your child can not go to school. But the homeschooling in Finland, you are still required to teach what the schools would teach. So it's, of course, you can't just not go to school and not learn anything, but then the parents have to take care of your learning, and you have to learn the same things as the national curriculum requires. 不登校っていう言葉はあるっていう質問だったんですけど、似たような言葉はあるらしいです。で、カネリはほとんどこの不登校に関して知識がなかったんですけど、このトークショーの前にちょっといろいろ調べてみて、で、どうやらそのスクール、ホームスクーリングっていうシステムがあって、不登校傾向とか不登校だという、子に対して、市役所に、申請を出すと、家で、教育が受けられるというシステムがあります。でただし、いわゆるその家庭教師のような、学校とは違う教育ではなく、基本的には学校で教えられていることと同じ内容を教えるように求められている。で、学校に行かない子っていろんな傾向があると思うんですけど、彼らが、学びたくない、と思っていたとしても、その親にはやっぱり学ばせる、義務があって、学校と同じような教育を受けさせようと、努力はすると。And in Finland, what I was going to say, homeschooling is just an option for school, and then people can also not attend school for special circumstances. For example, if they are very bullied at school,
and they are not mentally feeling good, it can be that they do not attend school. But that is not the same as homeschooling. So homeschooling is kind of going to school, but your school is just at your home type of thing. But then, for example, I have friends who have been bullied at school so much that they had to they first changed schools, but their mental health got so bad that they just couldn't do any learning. And in those situations, you just literally cannot attend school. But usually in Finland, we try to give them still the possibility to learn. So for example, my friend, after they were in a better state mentally, they could attend school again. And in Finland, for high schools, for example, we have something that we call adult high schools. So they are high schools for learners that are over the age that would usually go to high school. いろいろ聞いたからまあそのまあいわゆる特別な対応が必要な子、いじめにあったりとか、まあ引きこもりだったり、まあそういった子どもに関して、まあホームスクーリングっていうものもあるし、まあ一方でやっぱりその勉強する意欲が湧かないというか、まあ勉強する段階にない子どもっていうのもいて、まあそういう子も例えばカネリの友達はすごくいじめにあってで学校に行けなくなったんだけれども、まあ、回復した後にまあ学校に行ったし、卒業した後に社会人高校みたいな、まあ日本でいう定時制であってますか？夜間学校とか、まあそういうものがあって、まあそこに行って学ぶことができる。But the mental health situations of not going to school are luckily quite rare. So they are always like special cases that will be treated like personally. At least we try to treat them like what can this child do? Like what are the possibilities for them? About homeschooling too. Or I mean, you can translate that. これはすごく、まあ、特殊な例なので、まあ、こういう特殊な例の子どもたちに対してはやっぱりこの子のパーソナリティ個性をどういうふうに生かしたらいいかみたいな形で、まあ、どういう教育を受けさせるかっていうのを考えていく。And also about homeschooling, I think it's a little telling that I did not know that homeschooling was possible before researching before this event. I have never met anyone who is homeschooled, and I feel that in Finland it is very rare to do homeschooling. まあこのトークセッションの前にホームスクーリングっていうシステムがあることを知らなかったんだけど、まあそもそもカネリはそのホームスクーリング受けてる人っていうのを知らなくて、友達にいなくて、で、だからまあつまりそのホームスクーリングってフィンランドであんまりまあすごいレアなケース。And when I researched it, it seems that like most people do not have anything against the Finnish school system, so they would get their like kids' education at the school. To me, it seemed that like there are quite a lot of cases that like people are not happy with the national the schooling system, so that's the reason why they would do homeschooling. Yeah. なんかほとんどの場合はやっぱ学校の教育を受けるみたいなことが多いんだけど、まあ、一部そのホームスクーリングを受ける、まあ、人の中で、まあ、さっき言ったその特別対応が必要な子っていうのはもちろんメインの対象なんですけど、まあ、一方でその国の教育方針に、まあ疑問を持った保護者とか、まあ、本人がホームスクーリングを受けるっていうケースもある。And I saw one graph. There was that in Finland there are around 5.5 million people, and I think it was in 2018 only 500 were high schooled or homeschooled. So out of 5.5 million people, only 500, not 500,000, but 500 people were in homeschool. なんかそのカネリが調べた結果、まあフィンランドの高校生は1.5
150万人、ね、いるんだけど、はい、100。はい、はい、はい。だけど、その中でホームスクーリング受けた人っていうのは500人しかいなかった。500。500人、500、right? Yeah, 500. Yeah, out of 5.5 million. Yeah. はい、めっちゃ少なって。It's so low. Yeah, it is very low. And I think that like kind of explains why I have never met anyone who has been homeschooled. Yeah. And this is the amount of homeschooling, so not the special cases because of mental health. I did not find like about the amount of those, but yeah, the people who voluntarily do homeschooling is very low. それぐらいホームスクーリングってのは少ないですね。So does that mean the Finnish people in Finland, the not attending school kids are lower, or there's no the fluent choices, or? I would assume that it means that there just are less kids not attending school. その不登校に対するケアみたいなものが、ケアっていうかその選択肢が少ないのって単純にフィンランドの、不登校率が低いからなのか、それともそのチョイスが少ないからなのか、何なのかっていう話をしたら、まあ単純に不登校が少ないんじゃないかっていうことを言ってたんですけど、カネリは言ったんですけど、Why? How do you think? Why they're so? I feel that there's maybe like two main reasons. Again, this is me guessing. I'm not an expert on this. First of all, Finnish people have quite high respect for official institutions. So the trust in the school system, or like the country, the government in general, is pretty high. So most people probably feel that like I can trust that my kid gets good education and like good knowledge to live their life by going to school. フィンランドの人は公共団体とかっていうのをすごくこう、尊敬しているというか、信用があるみたいな形で、ガバメント、政府もそうだし、学校もそうだし、やっぱり学校に行くっていうことで、人生に必要なことを学べるっていう、思いがあるから、行く人が多いんじゃないかという説と、もう一つ。and I actually got a third one, so two more. So the second one is that the school system in Finland is in fact good. Like objectively speaking, like the teaching results, at least until now, have been very good. So like for example, me personally, I like why wouldn't I put my kids in school? Because the Finnish education system is very good. 客観的にやっぱ見ても、フィンランドの教育っていいからっていうのは2つ目の理由で、カネリ自身が、例えば親になったとして、子供をなんで学校に行かせたいかって言われたら、やっぱりフィンランドの学校はいいから。And because like schools are free, there's not also like any like it does not come to money, like you don't have to pay. 無料だし、学校行かせていて、お金がかかるっていうことも基本的にないし。But then the last one, I think, in Finland, almost every family when it has two parents, both parents are working. So there are like, if you do homeschooling, it takes a lot of effort to teach the kids, because you are now responsible of teaching your kids the things that the school would teach. And if you have both parents going to work, it's troublesome to like have the time to teach your children. And also, if both parents go to work, would the children just be alone at home during the day? So the schools are like, for families that both parents are working, which is most of families in Finland, school is also good because they take care of your children while the parents are working. さっきホームスクーリングって僕勝手に家庭教師だと
いう認識でいたんですけど、どうやら、学校で教えている内容を、保護者が教えるっていう、システムらしくて、フィンランドって男女共働きな家庭、男女に限らずですけどね、保護者が共働きの家庭が多い中で、やっぱり学校に通わせるっていうことが一つ子供を預けるみたいな、ことになるし、不登校の子とて、家に一人でいるみたいな状況になるので、保護者的には、保護者的にもその、子供的にも、一人でうちにいるなら学校行くかみたいな感じになるんじゃないか。で、僕ちょっと一つ疑問に思ったのは、引きこもりについてなんですけど、So we call it 引きこもり the kids who cannot go outside. I don't think that there are a lot of those in そん Finland. なにないと思う。There actually was an article in a Finnish newspaper about hikikomori a little while back, and I think that for most Finnish people that is a very not an unknown phenomenon, but like it's not that usual. But in Finland, we do speak about a similar phenomenon. We call those people like people who are putting them aside, so like aside of society, I guess. And I don't think that the amount is big, but that is something that like people like discuss, that we need to have more support for these like children or when they become adults. But in Finland, it's not about just staying at your home. It's more like the people, like they are not studying or working, so they might leave the house, but like they're not actively taking part in society, that kind of thing. They might meet friends, for example, but they are not working or studying, so kind of just doing nothing. so there's not, I don't think that the Japanese type of hikikomori really, I don't think they really exist in Finland, or at least there are like so few of them that it's not like discussed at all. これはカネリの個人のアイデアですけど、そもそも引きこもりっていう言葉をカネリが知っていたのがすごい驚きで、フィンランドの、新聞で、引きこもりってなんかローマ字で日本語が紹介されてたりするぐらい、なんかレアなケース、で、ただいるにはいるんじゃないかと思っていて、で、なんか彼ら彼女たちはおそらくその社会と接続することを拒むみたいなことを選択はしているんだけれども、でもなんかこう友達と会うとか、社会と何らかの形でつながるっていう形で家を出るっていうことは多分フィンランドの人的には普通なので、なんかそんなになんか現実感がないし、社会でもそこまでこう議論されているという認識もないです。はい、今ちょっとご質問がいくつか来ているのかなとお察ししますが、いかがでしょうか。Oh, by the way, I had about the homeschooling just one thing. It's also in Finland, if like the children that go to homeschool will be like kind of checked on by the officials, like once or twice a year, and the parents can get fined if the children has not learned according to the national curriculum. So it's also, the homeschooling is controlled, and like you really have to take care that your children will learn. そのホームスクーリングに関してなんですけど、その保護者が教えてるってさっき言ったんですけど、成績をつけるのもなんかどうやら保護者みたいで、年に1回か2回ぐらい成績をつけるときに、保護者が成績をつけるから甘いこう評価とかもなるんですけど、子供が学んでいないときはそれは保護者の責任になるので、そこはなんか自己責任みたいな話だなと僕は、聞いてて思いました。はい、どうぞ。はい。質問ではないのですが、もう圧倒的に不登校児がいないということに驚きだったことと、で、あれですね、公的な学びの場があることがすごいっていうのと、日本だとフリースクール、塾などを自分で探し、自分たちでお金を払う。で、クラスに今日本の子どもたち35から40いますが、2人か3人はいるのが日本の、数です。
で、さらに、ごめんなさい、母親が子供を見ているケースがほとんどなので、子供の不登校のために働き方を変える母親もいます。この点についてどう思いますか？まず数ですね。数の多さにカネリはどう思いますか？で、それを親が自費で学びの場を見つけてくることと、母親が働き方を変えている。この3つお願いします。So there's lots of kids who don't attend school in Japan. The amount is like 2 or 3 kids in a class, like 20 or to 30 class. So like that 1 in 10. And how do you think about this amount of number in Japan? That is the first question. And the second question is mainly their mother are searching their place to, or maybe their parents are searching their place to learn. So like cram school with paying lots of money. So they surprised about the public institution well prepared for them in Finland, but that's not in common in Japan. So the searching the place for the kids not attending school, the parents is searching the situation. Is how do you think about it? That is the second question. And the third question is about the mainly women. I mean the mother will is changing their working style because of the children. So how do you think about it? Yeah. Bad. Okay, I'll get to that. What was the first question? About the Japanese situation. Why? Yeah. I mean, again, I have not been to Japanese school. I do not know what 学校に being. まあカネリーはその日本の学校教育のことはちゃんと知らない。But what I've understood, what I've like read about education, Japan is usually mentioned as a country that has a very strict schooling system. まあ本で読んだ感じですが、まあ日本の教育はとても厳しいルールがあるっていうふうにまあ書いてある。The things I've heard about Japanese school are not usually very good. What I've heard, I feel that there's less emphasis on real learning and more emphasis on kind of like, how does it, like learning things by heart. Like you just have to know these things and not really understand them in a profound way. まあ大体の本で紹介されているのは、まあ日本の教育って結構評価が低くて、でそれはなぜかっていうと、その実体験、実際の生活、人生に必要な、知識よりも、まあ何か覚えたり理解したりっていうことに、重きを置かれているっていう点が低く評価されている。And the school days can be quite long, especially if you count like cram school. So like the amount that children are learning is very long, and there's quite a lot of homework. For example, yesterday there were, I guess now is like the end of the semester. So now there's the hariyasumi, and children had like homework. In Finland, you do not get homework when it's the vacation. So there's a lot more homework. And also what I like, this is anecdotal, but my friend went to Japan actually for an exchange year in high school. And the things I heard from her, how the teachers, like what they did when there was bullying, sounded very bad to me. Like they did not take the bullying into account at all, and they even sometimes the teachers took part in the bullying. And this is of course just one school, so like I don't know how common that is, but in Finland like that would be like, I mean it does sometimes happen, but like that would be very unacceptable, and it would be like the school could
get like in real trouble if their teachers were doing that. まず学校教育、日本の学校教育で、子どもたちが学んでいる時間が、とても長い。そもそも学校ですら長いのに、宿題もあって、そして塾でも学ぶっていう、というのがすごく長すぎるんじゃないかっていうことを、一つ触れていたのと、あと、今、高知も、終業式が終わって、小学生とか中学生が春休みに入ったけど、春休みで宿題をやっている子たちがいて、これもね、結構日本だと特殊だと思うんですよね。春休み僕、宿題なかったので、夏休みとか、冬休みとかね、宿題ある学校もほとんどだと思いますが、こういう宿題っていうものがそもそもフィンランドないので、それもやりすぎだみたいな、フィンランドからすると。でもう一つは、カネリの、友達が、日本に留学していた時の話で、she experienced about No, she just saw in her class. そのいじめが起きているのを彼女は見たんだけれども、その時に、先生の対応が、あまりにもずさんだったっていうことと、状況によってはその先生がそのいじめに加担していたっていうところも彼女は見ていて、もちろんその一つのスクールだ、学校だから全部の日本の学校がそうっていうことは言えないんだけれども、やっぱりなんかこうそれをこう良しとしているのって本当に良くないと思うし、許されざることだと思う。で、彼女自身っていうのはそのカネリの友達は1回ではなく、何回かそういう経験をしたと。So this all combined, I feel that Japanese schools, like most children will of course be fine, but Japanese schools might not be a very safe and comfortable environment for learning, and like if I think that might be the reason that there are so many children that are not going to school because they don't like feel safe, for example, in school. なので、そもそものその、学校というものの心理的安全性が低いっていうことが不登校が多い要因なんじゃないかと感じる。Yeah. And like going to school in Japan, I feel requires a lot more work, so it can also be more tiring. Like it's easier for children to like get very tired of school and not go because of that. 学校に行くことって子供にとってすごく大変なことだと日本では思うとカネリは言ってます。武田さん、この予定ごめんなさい。もうちょっとで終了時間の目標が過ぎてしまうんですが、どうしましょうか。はい、あと2つはお答えいただいて、お知らせに持ってきたいです。お願いします。承知いたしました。ごめんなさい。フリートークについてはこの後ちょっと武田さんからすいませんアナウンスしていただければと思います。じゃああと2つ。はい、2つ。What was the second one? 2つは何だった？何でしたっけ？忘れちゃった。おい。おいでございます。って言ってて私も忘れちゃったんだけど、数ですね。数が多いってことで、クラスに30人ぐらいしかいないクラスに。Oh, yeah. 家族が、その彼らの場所を探しているってことについてどう思いますか？ Yeah, in Finland, for homeschooling, of course, the parents are responsible for the teaching. But in the cases of like antisocial behavior or like bad mental health and not attending school because of that, that then like that is taken care by the like of course the parents are part of decision making, but that is usually then taken part of the national children's protect organization, which is like an official organization to taking care of children with they can take care of children who have like big difficulties at school, or also, for example, if parents are bad for their children, the National Children's Protection Organization will like investigate and like well, they will try to help the kids in those situations too. さっき言ったように基本的にはホームスクーリングというものは、家族がすべてケアをするという形という意味では、日本とそこまで変わらないのかもしれないが、発達障害であったり、社会的な行動が取れないみたいな特殊な状況においては、ナショナル
from Finnish to translate it to English, it's I think children's protection organization. Yeah, it's a governmental body, so it's 政府のその子ども保護団体みたいな組織があって、でそこの人たちが彼らのサポートをするみたいなシステムはある。And like if a children is in a very bad place, mentally or physically, because bullying in school can also be physical. Like if a child is getting beat up at school, the teachers, like in Finland, the idea is that if a child is feeling bad, it's usually the teachers who will notice it first, and teachers will notify the National Children's Protecting organization. And then the National Children's Protecting Organization will start to investigate the thing, like what can we do, how can we protect this child from bullying or bad mental health. Like there doesn't have to be bullying involved. If they are just mentally in a bad state, also like the teachers are usually the first ones to be like, go to see the school counselor, and then or like they will notify the Children's Protection Organization. 基本的にはそういういじめ、特にその身体的ないじめに気づくのが一番早いのって先生なので、その先生から通報のような形でそういう政府団体に、声がかかったりとか、生徒に直接スクールカウンセラーに行ってみたらどうみたいな提案があったりするそうです。And that's they are very involved to finding the solution to the situation, and that's why they are also involved about finding the different learning possibilities for the children that are having the problems. でその政府組織というものが、結構その子ども自身にとってどういう選択肢があるのかっていうのを積極的に探してくれるので、その中でそのホームスクーリングとか学校教育だけじゃないなんかこう選択肢っていうものは彼らは結構積極的に考えてくれるそうです。So but the third question, so the mainly women, the mothers will change their working life. Yeah. 女性たち特に特に女性たちがですね、子どもたちのこう状況によって働く環境とかを変える、働く状況を変えるということについてどうですか？In Finland, traditionally, that is also the case. In Finnish society, it was common that the women stayed at home to take care of the family, and men went to work to support the family financially. In modern days, it is usually that both parents go to work. But it is a fact that still, when both parents go to work, women are usually more responsible to taking care of their kids. And it might mean that they change their working schedules to suit taking care of the kids. But it usually actually means that they work the same, but then they also have the work of taking care more of their kids. But I still think, again, I have not grown in a Japanese family, so I don't know how it is usually. But I still think that in Finland there is a big idea that dads should be an important part, and we should aim so that both parents take the same amount of care of the children. 文化的伝統的にはフィンランドでももちろんその女性の方が、権利が低くて、女性が子供の世話をするみたいな文化はある。で、今は男女のその雇用機会みたいなものもすごく平等になってきてはいるけれども、それでも何か起きた時にやっぱりこう、対応するのは女性の方が、比率が高いみたいな、ところはあると思う。でただ日本の状況はわからないけれども、おそらく日本よりは男性の子供への育児への参加みたいなものは高いと思っていて、でそれはやっぱりみんながその、子育てっていうものは男女ともに、両親が、絶対に、責任のあることだっていうところのその目的意識みたいなものがはっきりしているっていう
そういう認識があるんじゃないかなっていう。And I feel that in Finland there are we want to support the equality at home between the parents also like on a state level. So for example, in Finland, kindergartens, daycare for children, I feel that it's not free, but the price depends on how much money you make. So if you do not make that much money, you will get free childcare for your children. その家庭の状況によって、国が補助サポートするっていうシステムはあって、例えば幼稚園っていうものもフィンランドにあるけれども、それもこう無料とは言えないんだけれども、各家庭の経済状況によっていろいろこう値段設定がされていて、実質無料になったりする家庭もある。Yeah, and the like even if you have high enough salary, the price is not like it's not expensive to put your kids in childcare, which means that both parents can go to work and they're like they can both both parents can be working because getting children to kindergarten is easy. Like the children will be taken care of when both are working. どっちが先か鶏が先か卵が先かじゃないんですけど、両親が共働きだからお金があるから、キンダーガーデン、幼稚園に通わせることができて働けるっていうアイデアもあるし、一方でその幼稚園がすごくこう安いから、安くて預けやすい、入りやすい、待機児童もいないみたいなそういう状況だからこそ、両親が共働きできるみたいな、考えもある。And also in Finland we have a paid parental leave. So when you get a child, I am not sure of the current situation, but I think that it's 6 months for the mom, 6 months for the dad, and 6 months that either one of the parents can use, or something in between the lines. So you can you have a legal right to not work, and you will get paid money while you are not working and taking care of the newborn child. And like I said, it's combined, it's like 18 months, which means that usually in Finland, when you get a child, the idea is that you will take the parental leave. You can decide with your partner how you are going to take it. So for example, the one who gives birth will, for example, take the first 6 months, and then the one that did not give birth can take their 6 months, and then the last 6 months you can decide whoever takes them. And then the normal idea is that after those 18 months, the child will go to daycare, so it will go to kindergarten. フィンランドの基本的な育児システムの中で、育児休暇の話を今してくれたんですけど、育児休暇フィンランドだと女性が6ヶ月、男性が6ヶ月、これ女性男性の場合もあると思うんですけど、基本的にはその産んだ人が6ヶ月、サポートする人が6ヶ月、そして、2人がどちらかが使える、やつが、6ヶ月という形で、全部で18ヶ月分ある、育児休暇で、この期間はお金をもらうことができる。で、例えば最初産んだ、人が6ヶ月間休んで、その後6ヶ月間は、サポートする人が、6ヶ月間、休むっていうどっちか、子供をケアして、で残りの6ヶ月間は、2人で相談してどっちがどういうふうに休むみたいなのを、3ヶ月とかみたいな形で取る人もいる。So the institutions try to well, of course, give equal opportunities for both parents to take care of the children, but also for example, the mother cannot use the 6 months that the dad has for the paternal leave, which means that if the dad will not take that leave, the child will have to go to kindergarten being younger, or they have to take
care of the child in some other way まあ for 家 that 庭によって time. 状況違うと思うんですけど、まあ、さっきごめんなさい、僕が訳し損ねたところで言うと、18ヶ月過ぎたらどうなるかっていうところは、まあ、18ヶ月過ぎたらキンダーガーデン幼稚園とかがあるので、そこは問題ないというところで、で、もしも例えば男性が、育児休暇取らないみたいな、まあ、状況も家族によってはあるかなと思うんですけど、そういう場合は、早めに、幼稚園に入れたりするっていうシステムがあるそうです。I surprised about the child box in Finland. Oh, yeah, that one. Yeah. ちょっと一個、ごめんなさい、時間を押している中で恐縮なんですけど、私、すごくフィンランドのシステムで感動したことが、ベイビーボックス。ベイビーボックスっていうのがあるんですよ。ちょっとこれだけ最後説明してもらってもいいですか。Yeah, in Finland, when you give birth to a child or you get a child, you will get this free box. We call it the baby box. 子供が生まれると必ず政府っていうかね、国からなんかベイビーボックスっていうボックスが送られてくるんですよね。Yeah, and in the box you get like it's a set of items that you get. It has diapers. It has reusable diapers, and it has like clothes for the child, and it also has like a small sleeping bag for the child. So it's like the idea is that everyone gets like the basic necessities for free to take care of the 子 child. 供生まれるとやっぱいろんな出費があると思うんです。服買ったり、乳母車買ったり、子供が寝るベッド買ったりみたいな、そういうもの、必要最低限のものが全部詰まったボックスっていうのが、無料で送られてくる。It's free, right? Yeah, it's free. And I feel that you now I'm not fully sure, but I feel that if you get the baby box for free, but you also get like it's maybe that you can decide that if you don't need the baby box, for example, if you have a lot of clothes already, then you can also get some other like financial compensation. I feel that for me, my parents took the baby box, but for my like younger siblings, they changed it to get like a new set of strollers. So you can I feel that there's some flexibility what you will get, but the default is that you get the box. ベイビーボックス、例えば多分たくさん子供産んでる人とかは前もらったからいらんわみたいな人もいて、であとはまあ服たくさん持ってるからいらないみたいな人とかもいる中で、まあ、同じものがもらえるっていうよりはなんか結構選択肢がいろいろあって、例えばカネリの親戚は子供が生まれた時にそのベイビーボックスじゃなくてなんか新しい乳母車を欲しくてもらったみたいな例もあるし、あとそのベイビーボックスがいらない場合は追加で何かこう補助金みたいな形でお金でもらうみたいな。That's at least how I remember that it works. Again, no personal experience. I saw some company box too. Or something from companies inside that box. I'm not fully sure. I feel that. Do you mean like a company giving a baby box? I mean, I feel that in Finland, some companies might want to do that because it's like it's kind of a gift that you can give to your employees. いわゆる CSR というか広報活動の一環でなんかその会社が例えばなんかメルマガ登録してるとかわかんないですけど、そういうなんか登録してる会社からそういう世帯に無料でボックスが届いたりするみたいな事例も僕は聞いたことがあって。but I don't think that it's very common. Like そんなに皆さんがしてたのはそんなにフィンランドではメジャーじゃないということです。And the fun thing about the baby box is that they have a changing design of the sleeping bag every year. And I actually know some people that they want to collect the different, like, because it's pretty cool. They are like, I think they are always, again, now, not sure, but I'm under the impression that they are always like a special, like, Finnish design, like the pattern is a Finnish design made especially for the baby box, so you can't like get it anywhere else. So they are actually like the items in the box are actually, they are not just like cheap stuff. They are actually quite high quality design like pieces. Sleeping bag. Sleeping bags. So like it's kind of it's a blanket that you can zip up.
So that's like, it's not for carrying, but it's like, you can like put your child in that to the stroller, for example, so it's warm all around. So it's ごめんなさい、もう子育てしてないのであれなんですけど、なんか子供を寝かせるためのスリーピング、バッグ。sleeping. I can maybe, bed. I can maybe show you. で、そのデザインがすごい可愛くて、北欧デザインなんですって。で、それが毎年変わるっていうのが結構ミソで、このスリーピングバッグを集めてる人もいるぐらいなんですけど、これは買おうと思っても買えない、国からもらえるものなので、もらうか、その誰か使ってる人からもらうかしかできないので、結構なんかそのデザインがいいっていうのも結構売りらしいですね。はい。It's this type, maybe. はい、多分視聴者の皆さんはご存知かなと思いますが、スリーピングバッグを今私は見ています。なるほど。So the baby goes inside. フィンランド寒いからなんか温まるためのなんかあれが必要なんだね。そうですね。馬車とかにこう乗せるこうスリーピングバッグ、はい、なるほど、布団みたいなやつでした。はい、ごめんなさい、だいぶオーバーしたので、一旦ごめんなさい、ユンさんに。はい。はい。すごいちょっと焦っております。最後にごめんなさい。すぐに答えられる質問を2つほどお願いしたいです。制服はありますかっていうのと、公立私立ともにお金はかからないのですかっていうのが来てます。はい、the first question is, do you have any school uniforms? No. In Finland, it is illegal to require school uniforms. ありません。フィンランドでは制服を着させるということは法律違反です。はい。はい。で、2つ目の、質問が、is the public school and private school both free to learn? Yes. In Finland, private school, or like in Finland, it is, again, illegal to require to pay money for basic education. はい。こちらも同様に無料です。なぜならばフィンランドの法律では教育に関する、公教育の中で、何かお金を取るということは法律違反だからです。Yeah. 最後だけちょっと政治家みたいですね。and I'll say a little bit more about private schools in Finland are very rare. It is very rare to go to a private school, and you usually if you go to a private school, you do not understand that you're going to a private school. I, funnily enough, have went to private schools in my childhood, but it's not because they were better. it's first of all, most private schools get like money from the government, so because they don't have tuition. So how they work is that they get money from the government. 何をもって私立なのかというと、そもそもその私立っていうのは別に生徒とか保護者からお金を回収しているのではなくて、政府から委託されているみたいなものが私立なんだよっていうところで、ただし私立に行ってるのってあんまりすごいなんかレアなケースで、あんまりこう世間から理解されないと思う。で、カネリ自身は私立の、幼稚園に通っていたけれども、それは単純にそこが一番良かったから。Yeah, I didn't understand that I went to private school before, I think lower secondary school. I discussed it with my family, and they were like, "Yeah, you have been to private school," and I was like, "Oh, really?" 私立のその幼稚園に行ってたけど、なんか気づいてなくて、家族と話した時に、なんかそういう話題が出た時に、あなたも私立の行ってたことあるわよって言われて、マジで Yeah, because like in Finland, no one cares if you go to a private school. Like people will not, like it's not considered to be better. あまり気にする人もいないんだね。Yeah, and in Finland, like most private schools are private in the sense that they have some special curriculum. For example, my primary school was a Steiner pedagogy school, so they have like more emphasis on arts. And now again, I mean the Finnish arts, so crafting and like visual arts and stuff like that. So that's kind of the reason why it is private, because they have like a special type of education. プライベートスクールって言われる特別なタイプの教育っていうふうにく
振られることが多いらしいんですけど、例えば、公教育ではできないこと、主体な教育をやるとかですね、そういう目的で作られている学校が多くて、その主体な教育の学校では特にアートに力を入れていたりするので、そういうのが好きな人は、そういう学校に行く人もいるという感じですね。Yeah. And then some private schools just happen to be private. Like officially they are private because of like some history, because there used to be private schools in Finland. But nowadays, like they are private, but they are literally the same as public schools. 昔はいわゆる日本でいう私立みたいな学校もあったので、そういう伝統を残していて、私立ですよって言ってるところもあるんだけれども、今実質どこも一緒だから、パブリックと言ってもいいんじゃないかみたいな感覚らしいです。Yeah. はい。As like oh yeah, this one. You show the そう first そう one. そう。これかわいいね。はいね。は。はいい。ベビーカーに子供をそのまま乗せて外に出ると子供が死んじゃうから、温めて車ってやるみたいなやつですね。And about the in Finland, like I said, it's illegal to ask money for basic education. Some private schools do it though, that they like for attending the school you don't have to pay, but they have like most schools have like a parental association. So the parents of the children in the school have like an organization. They might organize like events at the school or something like that. And in private schools, sometimes you have to pay for the membership fee of the parental organization. So in private schools, like you might have to pay for that, which is kind of the private schools using the loophole that they are not asking money for the education, but they are asking money for the parental organization. But the fees are still quite low. Like I feel they're like around 100 euros a year or something like that. さっき法律で教育に関してお金を取ることが法律違反だっていうふうに定められてるっていう話をしたんだけれども、プライベートスクール、私立の学校の場合は PTA の活動で徴収されることがある。それも年間今換算がね結構高いんですけど、100ユーロって言ってたので日本円で1601万6000円ぐらいだと思うんですけど、それぐらいを払うと、そのお金で、PTA の活動で何かイベントを開催するみたいなことがあるんだけど、実際は多分その学校の運営費とかに充てられてるんじゃないかと言われているが、一応法律の範囲内でそういうことはあるそうです。But I know that at least in the Steiner schools, if you do not have a lot of money, like if the family does not have a lot of money, they can like give you the membership for free. So it's still the like private schools are there not to make money. They are there to like give some special type of 少なくとも education. その主体な教育の学校とかもお金があまりない人はPTA 費が免除になったりするし、プライベートスクールっていうのはあくまでなんとなくシステム的にプライベートになってるだけで、別にお金を集めたいからっていう学校はないよねっていうところでした。Yeah. And like I said, going to a private school is very rare. だから私立に行くってのはすごいレアなんですよっていうところで、ちょっと長くなりましたが締めたいと思います。はい、ありがとうございました。今日は2時間でしたっけっていうね、時間配分になってしまい、大変申し訳ございませんでしたが、最後までお付き合いいただいた方、ありがとうございます。すでに、もうね、お知らせはしてるのですが、次回、まだまだ続くんですよ。はい、ボリューム5が予定されております。で、今日、2時間ぐらい必要ですね。ちょっと、はい、直しましょうかね。はい、2時間に直して、したいかなと思います。そうですね。はい。で、はい。で、カネリと、高知大学の教育研究部、人文社会学科の教育学部門、今日ね、ちょっとお越しいただく予定だったんですけど、時差の関係で入れなかったみたいなので、是永先生と一緒に、はい、またトークショーをお送りしたいと思いますので、こちらも終わり次第もすぐフォーム開放しますので、またお申し込みの方お待ちしております。で、最後にですね、またアンケートのお願いをしております。私、登録いただいてます LINE
メール等にはお送りしますが、一応こちらでもお伝えしておきます。はい。皆さんね、2回目の参加の方がほとんどだったということなので、もう覚えていただきましたでしょうか。はい。最後のご挨拶とお二つ。じゃあ、ジョーさんとカネリの方からもお願いします。じゃあ、せーの。No. Kiitos! Moi moi! ピータース、もいもーい。はいありがとうございました。はい